wenza babhizi ngathi. Yo, babhizi ngathi mfowethu. Silambelana nakwethu. Nzima nyhani nakwethu. Niwe kaka phakuni abafuni ngitye mnakwethu. Asiwe bokutata endaweni sisona yikaka nawo. Amendyanya mnakwethu. Life after matric. Ucinga isikolo ka-grade 4 ucinga uzothathwa kabelungu soze ngenxa yakho letho besilapha nguwe lo wasigqiba xa sibawona isikolo mfundini akaloku iinkqubo zabesikolo kodwa silambile yho ngapha kwendlini ibhaket akakinda Jane R ke ngana pamena moments later. Wah, monwe no mnakwethu. Machida ndibone KFC. Hayi mnakwethu, hayi mnakwethu. Hayi mnakwethu. Tell me what you do. She's fucked up. Hayibo. Dlala kabi. Yavimba. Wona ngeke kaka yakho. Bendiyazi mina uzawuthi lami. Bonge sitya ngiyabona hawo. Ngizokukhuza ungakhuzana. Habe ngicela uzawundipha afondini ntona. Hayi ngomnye hey kodini. Uzawuhamba shake up and down. Umhlaba ke awubhetele umhlaba. Ubona iphatha natyukendaki ba. Hayi ngeke thanda vuya noba sekusalayo iphatha natyinyama. Sangayitya ke wena ngezawuyitya bona. Ngasosuko yitya wena. Ngiyabona. Siyeke manje. Phindele moya silinde umnozana. Yo, uzenenye. Uyakuthanda ukhupha igwamu wena.